مشاهدي قناة مكتبة التعليمية، مرحبا بكم في الصفحة 138. Le cycle de l'eau. دورة الماء. Donc la première question. Que vois-tu sur l'image? ماذا تلاحظ في الصورة؟ Je vois sur l'image une rivière, نهر. Une rivière qui coule dans la mer. يصب في البحر. Une rivière qui coule dans la mer. La deuxième question. Quel est le titre du texte? Quel est le titre du texte? شنو هو عنوان النص؟ Le cycle de l'eau. عنوان النص هو le cycle de l'eau. Et la troisième question. À ton avis, de quoi va parler le texte? À ton avis, de quoi va parler le texte? في نظرك علاش بغى يهضر التكست؟ Ou bien d'après l'image et le titre, de quoi va parler le texte? من خلال الصورة والعنوان علاش بغى يهضر النص؟ Le texte va parler du cycle de l'eau. بغى يهضر على دورة الماء. Ou bien le texte va parler du voyage de l'eau. Du voyage de l'eau. رحلة الماء ولا دورة الماء. Donc, je vois sur la première image une rivière qui coule dans la mer. Le titre du texte, le cycle de l'eau. Le texte va parler du cycle de l'eau, ou bien le texte va parler du voyage de l'eau. D'abord, on va lire le texte. Le cycle de l'eau. Le cycle de l'eau. Le cycle de l'eau. دورة الماء. Le cycle de l'eau. L'eau passe par un cycle naturel. L'eau, الماء, passe يمر par un cycle naturel. الماء يمر في دورة طبيعية. كيمر على واحد الدورة طبيعية. نشوفوا الدورة ديال الماء شنو هي. L'eau des océans. L'eau des océans. L'eau des océans. Des mers et des fleuves s'évapore sous l'effet du soleil. L'eau des océans, الماء ديال المحيطات, des mers ديال البحار, et des fleuves, مجاري مائية أكبر من الأنهار. يعني هي أكبر من الأنهار بقليل. s'évapore قلنا هاد المياه ديال المحيطات وديال البحار وديال المجاري المائية s'évapore يعني كتبخر sous l'effet du soleil تحت تأثير الشمس. إذن أشعة الشمس كتسخن هاد المياه فكتبخر كيطلع منها البخار. Donc l'eau des océans, des mers, des fleuves s'évapore sous l'effet du soleil. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. Les nuages الغيوم se forment كتكون في السماء وملي كيوصلها البخار donne lieu à la pluie كتسقط الأمطار. إذن تبخر ديال المياه كيطلع هذاك البخار كيتلاقى مع الغيوم وكتسقط الأمطار لأن الغيوم باردة والبخار كيكون سخون فبطبيعة الحال كتطيح الأمطار. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. L'eau de pluie, الماء ديال المطر, pénètre le sol. L'eau de pluie pénètre le sol. يخترق الأرض. يعني كيدخل في الأرض. Elle va aussi couler. كذلك كيصب في الأنهار وكيصب في المجاري المائية. Elle va aussi couler. Faire grossir les ruisseaux. كيخلي المجاري المائية لي غويسو هما أنهار صغيرة. كيكبر هادوك لي غويسو هما هادوك المجاري المائية الصغيرة. Rejoindre les fleuves وكيتجمع مع المجاري المائية الكبيرة قلنا اللي أكبر من الأنهار.
pour retourner à la mer. Pour retourner à la mer. باش كيرجع للبحر. Ce voyage recommence sans arrêt. Ce voyage, هاد الرحلة هادي هاد السفر recommence كيتعاود sans arrêt بدون توقف. إذا دورة الماء أو رحلة الماء قلنا بأن المياه اللي كتكون في المجاري المائية أو لا في البحار ولا في المحيطات sous l'effet du soleil تحت تأثير الشمس elle s'évapore كتبخر. داك البخار كيتلاقى مع لي نياج مع الغيوم. الغيوم قلنا كتكون باردة إذا وكتساقط الأمطار. ملي كتساقط الأمطار كتعمر الجداول كتعمر الأنهار. هادوك الأنهار كيمشيو لي فلوف كيصبوا في البحر. البحر عاوتاني كيتبخر الماء ديالو ديال الأنهار وديال المحيطات كيطلع البخار وهكذا كتساقط الأمطار وكتبقى هاد الدورة كتعاود. دونك سو فواياج recommence sans arrêt. هاد الرحلة كتعاود بدون توقف. غادي نعاودو نقراو التكست ونسرعو شوية. Le cycle de l'eau. L'eau passe par un cycle naturel. L'eau des océans, des mers et des fleuves s'évapore sous l'effet du soleil. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. L'eau de pluie pénètre le sol. Elle va aussi couler, faire grossir les ruisseaux, rejoindre les fleuves, puis retourner à la mer. Ce voyage recommence sans arrêt. Je révise des sons. Je révise des sons. وراجعوا الأصوات. F, le son F. Fleuve, fleuve. Effet, effet. تأثير. Se forme, se forme. كيتشكل كيتكون. Le son V, fleuve, fleuve. S'évapore, s'évapore. يتبخر. Va, le verbe aller. Je vais, tu vas, il va. Mer, mer, البحار. Se forme. Recommence, recommence. Commencer بدأ recommence كيعاود يبدا. Ce voyage recommence sans arrêt. يعني هاد الرحلة كتعاود تبدا بدون توقف sans arrêt. Nuage, rejoindre, voyage. Nuage, rejoindre, voyage. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. Souligne la phrase qui correspond au dessin. Souligne نوضع خط تحت الجملة التي توافق هذه الصورة اللي كتناسب الصورة. Les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. Les nuages se forment. Les nuages se forment. الغيوم تتكون et donnent lieu à la pluie. وكتعطي بداية ديال المطر. et donnent lieu à la pluie. et donnent lieu à la pluie. L'eau des mers s'évapore sous l'effet du soleil. L'eau des mers الماء ديال البحار s'évapore كيتبخر sous l'effet du soleil تحت تأثير أشعة الشمس. L'eau de pluie pénètre le sol. ماء المطر يخترق pénètre le sol يخترق الأرض. في هذه الصورة عندنا les nuages se forment الغيوم كتكون et donnent lieu à la pluie كتكون الغيوم وملي كيوصل البخار اللي طلع من المياه ديال المحيطات وديال البحار وديال الأنهار كيتلاقى مع الغيوم وتسقط الأمطار. donc les nuages se forment et donnent lieu à la pluie. La deuxième question. Lis les phrases puis écris vrai ou faux. lis اقرأ الجمل puis écris ثم اكتب vrai ou faux صحيح أو لا خطأ. L'eau passe
par un cycle naturel. l'eau الماء يمر من دورة طبيعية. donc vrai. l'eau passe par un cycle naturel. إلا رجعنا للتكست السطر الأول. donc vrai. صحيح. l'eau s'évapore sous l'effet du froid. l'eau الماء كيتبخر تحت تأثير البرد. خطأ. sous l'effet du soleil. donc faux. خطأ. le voyage de l'eau recommence sans arrêt. le voyage de l'eau السفر ولا الرحلة ديال الماء كل مرة كتعاود بدون توقف. donc vrai. إلا رجعنا كذلك للنص في آخر سطر ce voyage recommence sans arrêt. ce voyage recommence sans arrêt. هذه الرحلة كتعاود بدون توقف. je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. écris une phrase pour répondre aux questions. écris اكتب جملة للإجابة عن الأسئلة. de quoi parle ce texte. علاش كيهضر هذا النص. ce texte هذا النص. ce texte parle كيهضر يتحدث. النص يتحدث parle du cycle دورة du cycle naturel الدورة الطبيعية du cycle naturel de l'eau ce texte parle du cycle naturel de l'eau. هاد النص كيتحدث على الدورة الطبيعية ديال الماء. La question B. Par quoi commence le cycle de l'eau. par quoi commence le cycle de l'eau. باش كتبدا دورة الماء. par quoi commence. بماذا تبدأ دورة الماء. donc le cycle de l'eau commence par l'eau qui s'évapore sous l'effet du soleil. دورة الماء كتبدا بالتبخر ديال الماء تحت تأثير أشعة الشمس. نكتبو لو سيكل de l'eau le cycle de l'eau commence par l'eau qui s'évapore اللي كيتبخر qui s'évapore sous l'effet du soleil. Le cycle de l'eau commence par l'eau qui s'évapore sous l'effet du soleil. La quatrième question, complète les phrases. أكمل الجمل. l'eau de pluie ماء المطر. l'eau de pluie. نرجع للتكست السطر السابع. l'eau de pluie pénètre le sol. يخترق الأرض. donc l'eau de pluie pénètre le sol.
point. B. Ce voyage, هاد الرحلة ولا هاد السفر, ce voyage, آخر سطر, recommence sans arrêt. Recommence sans arrêt. من دون توقف. كيعاود كيبدا من دون توقف. sans arrêt. Ce voyage recommence sans arrêt. L'eau de pluie pénètre le sol. Ce voyage recommence sans arrêt. وبهذا ننهي تمارين صفحة 138. نلتقي في الصفحة 139. Au revoir.